Kumbag, jab. Jab. Pag, anangin mo. Pag, okay. Jab. Jab. Ayaw, hook. Jab. Jab. Ano? Karangin na, hook, tawag. Hook. Ang i-straight na yung wala. Labi kay kusuking wala. Straight. Kusuking wala niya. Jab na siya, wala, jab. 100 na siya. Pag ibalik ko, Kusuking wala eh. tawag na sumbag. Hook. Hook. Straight na siya. Pag mo rin straight na imong hook. Jab, tawag. Jab. Straight. Hook. Pag mo pang kasaka, uppercut. Okay. Jab. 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 Straight. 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 Ayaw, ibabang kumot. Ayaw, ibaba. Tatlo. 20. Jab. Straight. 1, 2, 3. Good. 1, 2, 3. Hindi. Perkata yun. Kusog mo ba? Kusukay wala eh. Walon biya. Very good. Suki kumo gina piti. Pag yana ba? Pag ina na. Pag yana ko, mana ko. Muray sa bawal mo. Mariyo. Jab. Jab. Straight. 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 Perkat. Upper. Hook straight. Straight. Na. Yuk. Upper hook straight. Straight. Tulo, no? Upper hook straight. Jab straight. Good. Jab. Straight. Jab. Straight. Straight. Ikaw lang bang hook? Na. Good. Yan ang proper